Awe como por arte de magia nos a wak un señora Evelyn Wever Croes a cambia bolter bira defende Rijkswet. El a propone un Rijkswet despues di papia asina tanto tocante autonomia e kier pa e supervision financiero ta ancra den un Rijkswet anto pa tapa cara pa tapa e berdad pa gaña hende cu e loco e kier pa cierto aspecto di e Rijkswet wordo regla den Landsverordening di Aruba. Ke men e ta un falta di seriedad completo. Nos a wak e tipo di accionnan aki den pasado caba unda cu e Rijkswet di coho nan a cambi'e pa un onderlinge regeling pero e landspakket tey. Unda cu den pasado bao di gabinete Mike Eman tambe tabata Hulanda tabata kier un Rijkswet y nan a boga pa cambi'e pa un LAFT, pa un Landsverordening Aruba Financieel Toezicht. Anto kico tin den e Landsverordening? Na final di dia tin supervision externo. E pregunta ta dicon? Dicon? E motibo ta cu Gobierno di Aruba, mep y avp, desde 1986 nunca tabata tin e ciclo presupuestorio na ordo. Nunca! Nos ta papia di presupuesto, nos ta papia di ehecucion, cumpli cu bo contabiliteitsverordening, nos ta papia di e presupuestonan supletorio y jaarrekeningennan. Nos nunca no a cumpli cu esaki. Anto esey a crea e debe gigantesco cu e pais aki tin, el a causa pobresa den e pais aki, el a causa tur e problemanan structural cu nos tin den e pais aki y mas cu tur cos un mal administracion financiero ta fomenta corupcion. E ta fomentá korupshon i korupshon ta fomentá pobresa. Esei ta e bottom line. Ke men ora ku nos a wak e proposishonnan ku nos tin riba mesa, nos mester puntra nos mes, kiko nos kier pa pais ki? Anto e bottom line mester ta ku nos mester kier, nos mester deseá profeshonalismo, nos mester kier un bon administrashon finansiero, pasobra esei ta e úniko manera ku nos ta bai tin un gobièrnu ku ta bai duna servisionan na manera husto, na un manera bon y ta bay logra eleva entre otro e calidad di nos enseñansa cu tambe ta un desaster. Pasobra di cada shen studiante cu ta bay Hulanda, 80 ta fracasa. Esey ta e realidad cu gobierno di Aruba a crea desde 1986.